Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кабель продукцийӗпе ҫыхӑннӑ йӗркесӗрлӗхсене татса парас тӗллевпе Раҫҫей Федерацийӗн Правительствине тухма хатӗрри ҫинчен пӗлтерчӗ. Кӗтмен ҫӗртен сиксе тухакан чӑрмавсем тӗп юсав ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ наци проектне туллин пурнӑҫлама ура хураҫҫӗ. Ҫак ыйтусене промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешес тӗллевпе пуҫарнӑ комиссире пӑхса тухрӗҫ. Строительство материалӗсене туса кӑларакан наци пӗрлешӗвӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни тӑваттӑмӗш пушар сӑлтавӗ электропралук юсавсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Унпа тӗрӗс мар усӑ курнипе, электрохатӗр пахалӑхӗ япӑх шайра пулнипе хӗрлӗ автан час-часах алхасать. Регионсенче ку енӗпе фальсификат кӑтартӑвӗ 81 процента ҫитнӗ тӗслӗхсем те шута илнӗ. Кабель хатӗрлекенсем час-часах ток яракан шӑнӑрӑн диаметрне пӗчӗклетсе кӑтартаҫҫӗ. Кабель тулашӗн хулӑнӑшне пӗчӗклетсе кӑларни, йӳн материалсемпе усӑ курни тавар пахалӑхне самай чакарать. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама республикӑри электротехника пӗрлешӗвӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ курма сӗнчӗҫ. Саккуна пӑсса табак продукцийӗ сутнӑ тӗслӗхсем пирки те калаҫрӗҫ канашлура. Маркировка витӗр тухман продукцие уйрӑмшар сутаҫҫӗ. Ҫул ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ кафе тата ытти кану вырӑнӗсенче ирттернӗ рейдсен вӑхӑтӗнче 19 пин ытла контрафакт продукцие шыраса илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра федераци шайӗнче ку енӗпе саккун йышӑнмалла. Ун чухне тин лару-тӑру лайӑхланӗ.